Հոստեղ մարդիկ կան, երազանքներ ունին։ Այդ երազանքը որ կայ քու կեանքիդ մէջ, վստա՞հ ես որ Աստուծոյ կամքի համաձայն է։ Եթէ պատասխանդ այո է, ես ա քեզի վստահ կ'ըսեմ որ հաւատա մինչեւ տեսնես մարմին դարձած այդ երազը։ Մենք ո՞ւր կը պարտուինք։ Հաւատքով կը սկսինք, բայց հաւատքով չենք վերջացներ։ Եթէ Աստուած խօսեցաւ, հաւատացիր, մնա հաւատքի մէջ մինչեւ տեսնես։ Այո, այդ ընթացքին մէջ պիտի զգացումներդ հոս ըլլան, հոս ըլլան։ Ատի չէ, որ պիտի իրականացնէ Աստուծոյ ծրագիրը, քու զգացումներդ չէ, քու հաւատքն է։ Նայիր, դուն մէկն ես, որ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ օր մը Աստուած քեզի բան մը խօսեցաւ, եւ գիտես զգացումներդ, ամէն բան շատ լաւ էր։ Հիմա կարծես թէ ոչ այդ նիւթը կայ, ոչ ալ դուն կեանք մը կ'ապրիս կոր, որ այդ նիւթին համապատասխան է, ոչ ալ զգացումներդ լաւ վիճակի մէջ են։ Բայց այդ օրը կարծես թռչունի պէս կը թռէիր կոր օդերը, այդքան ամէն ինչ լաւ էր։ Լսէ ինծի, ահաւասիկ ասիկա քու թակարդդ է, եթէ դուն յուսահատուիս, որովհետեւ եթէ Աստուած խօսեցաւ, հաւատքով շարունակէ, զգացումներով չէ։ Դուն վերադարձիր այնտեղ, ուր որ կը հաւատայիր կոր։ Եթէ զիջեր ես քու հաւատքիդ տեղը, վերադարձիր։ Եւ գիտես վերադառնալու համար ինչ պէտք է ընես։ Պէտք է հաւատաս։ Ետ հաւատալու սկսիս։